Keke. Ke. Keke ye. Keke ye. Alam. Aduh, bentar ya. Makasih ya, Bang. Kakinya kenapa? Kakinya kenapa tuh? Kenapa? Itu kaki kenapa? Maaf, Om. Abis keinjak sapi. Aku pernah lihat dia. Eh. Viral. Diam. Lu kalau mau masa perban sama sepatu-sepatu lu? Kan biar lucu, Om. Ah. Lu kalau mau lucu lari aja di Monas. Apa kabar Keke ye? Baik, ah. Oh kakinya keinjak sapi. Iya. Terus nasib sapinya gimana sekarang? Sapinya sekarang baik-baik aja, Om. Iya. Yang ditanyain saya dong, kenapa sapinya? Mbak Keke ye Kekeki. kan rapper viral. Ya, Makan pentol. ya. Aku ada. Ayo habisin ayo. Ambil, Makan. ambil. Biar Dari sini aja. ini. Om, pentolnya di mana? Bukan di situ. Eh, bukan. Ini namanya Itu bukan pakai I, pentol. nggak pakai O. Ya. Tahu nih orang. Tuh, tuh, tuh. Yum. Ini panas nih pegangin kenapa sih lu? Eh, orang mau ngomong lu mau camping. Bukan mau siapa lu? Ini Ini dia. bawa panci. Ini mau makan pentol. Biar Bang viral. Komeng. Oh, pentol. Dia atraksinya gitu. Oh iya. Iya, Kan Om. debus. Coba, coba. Misi ya, Om. Ih, gawe gede pentolnya, Rek. Tuh, ini buatan tangan mau dibawa kemana? sendiri. Kenapa lu balikin lagi? Gua capek-capek ngambil, lu taruh lagi di kompor. Taruh mana sih? Tok taruh di mana sih? Lu tadi naruh di sono. Ambil. Aduh. Om ini emang udah deket gitu ya sampai selalu bahagia berdua ya. Emosi mulu gua. Bahagia apaan? Awas. Misi, Om. Ya udah lewat aja. Udah. Pentol itu meluang. Badannya. Lihat, masih panas, Pak. Ini panas bukan panas dalam. Emang gini, Om. Iya. Gila Kalau lu ya. nggak panas gak enak kalau Coba nggak. Mbak Keke Iya. habiskan dalam 1 menit. Kipas ini. Yang gerak ini, Oh, iya. bukan ini. Kenapa kayak goyang karawang? Ya. Coba 1 menit Coba. dihabiskan. 1 menit dihabiskan. Kayak yang di video viral Ya oke itu. kaki. 1 menit ya, Om. Ya. Ya. Pakai ini dong. Oh iya, serbet dulu. Eh, bukan yang itu, Om. Bukan. Maaf. Pakai celemek. Makanya di sini, Om. Oh, iya. Iya. Tuh, di sini, Om. Ya, makan. Makan. Ayo semangat. Ye, Makan pentol. makan, makan, Habisin. telan, Habisin. telan. Wey. Panas. Ayo, kita ubah. Eh, panas, panas. Habisin. Habisin. Enak ya? Suapin, suapin. Eh, suapin. Eh, suapin. Eh, ini. Suapin. Lu cap jempol suruh makan. Makan. Enak kan? Eh giginya copot. Eh, giginya copot. Eh, demi apapun gitu. Cabenya gede banget. Minum. Pan. Minum, men. Heh. Lu nggak kira-kira cabenya pakai celana pendek lagi? Oke, yang peserta berikut adalah Atta Gledek. Asia! Ya! Bangun! Bang! Apaan sih lu? Lu kenapa sih lu? Lu ngapain? Gua tuh ngapain? Aman! Sabret! Sabret! Hei, Koman! Siap! Atta, men. Eh, Atta. Yoi. Atta kok gosong begini? Wah, Atta Gledek. Eh, kosong ini lama lu. Saya ke Gunung Kawi nungguin petir. Asia, Ben! Gimana? Eh, shh. Jangan diketawain tambah gosong. Aduh, ya Allah. Gimana? Jadi, mau apa dia nih? Saya kan mau ikut lomba. Nah, coba lu praktek gimana sih seorang gelandangan itu waktu Atta jadi gelandangan? Oke guys, sekarang Atta mau jadi gelandangan, ya. Tolong subscribe, komen, like, ah, siap. Ya. Gelandangan, gelandangan. Gelandangan sih jadi gelandangan. Gelandangan, gelandangan. Wah, keinjek. Aduh, sakit perut. Gelandangan. Gelandangannya pakai jaket kulit. Pak. Kasih apa ya? Makan, Pak. Iya. Dia belum makan udah 7 hari. Maaf. Layangannya itu. Hei, hei. Itu layangan. Yang lu tarik apaan? Layangan ada dua. Mana layangannya? Layangannya mana? Layangan. Layangannya mana? Ini? Layangan di sini apa yang lu tarik ke sono? Ya namanya kelawakan. Aduh. Layangannya mana, Mas Bolot? Ini. Oh. Itu bawa apaan itu? Itu. Biasa buat makan malam. Iya apaan? Gua kalau malam gak makan buah-buahan nggak enak. Coba lu praktekin yang jadi itu. Buah-buahan. Jadi gembel. Iya, gua ngerti. Yang ini dia ya. Buah-buahan. Iya. Kan tadi itu. Iya. Allahu Akbar. Gembel, Iya, kasih saya. duit. Kasih duit. Cium tangan yang punya duit. Kalau ada orang. Kasih duit. Coba. Lu, Son. Kenapa kayak kepala sekolah cium tangan? Kan bayam yang itu. Ini si Atta jadi Om, gelandangan. Om. Coba ini. Om. Nggak ada pakai layangan. Yang minta narik layangan siapa? Yang lu pegang layangan siapa? Ini bukan main layangan. Injek segala. Bumper gua, main lu injek aja. Lu tadi nggak ada. Nggak ada, gua baru masuk lagi makin lihat-lihat dan main mundur-mundur aja lu. Lu kayak barang online lu. Kenapa? Tadi nggak ada, tato ada depan rumah. COD dong. Iya. Ah udah deh jangan ganggu-ganggu main injak-injak. Miming jualan sekarang. Siapa yang jualan tante? Itu banyak banget, Mbak. Ih, baju-bajunya ada yang seksi nggak, Min? Kapas orang meninggal. Bang, bang, Ih, ngapain ih? bang, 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 bang. Bang, Bang Komeng. Jangan Ngapain suka main-main bawa begitu. kapas? Lah, ini Orang di meninggal sini. bukan. Lah. Bukan. Ini. Baju apaan tuh, Min? Sini, jongkok. Bulu begini. Bukan. Aduh kentut kok sebenarnya. Ah, lewat, lewat. Bau. Ada angin-angin manja tadi. Oh, nggak tahu. Ada angin-angin manja tadi. Ah, lu gimana? Dan gangguin gue dong, gue lagi milih-milih baju. Mimin ngapain sih? Milih Tante baju Eni buat tolong apaan sih? Tahu nih Bang Tadi- Komeng, ah bisa aja deh ah. Ih, Baju Tante Eni coba orang. nungging lagi. Enak aja loh, nggak ada sana lah. Nyapunya nggak bersih ya? Kenapa ya? Lihat yang bewokan. Iya tadi lihat. Ih, takut. Kan gue mau ngambil kayak gitu. Kayak tadi Tante Erni, lu banting. Lah, gua Giliran gue lu banting. Ah, pusing dong masa gua ngeliatin belakang gandengan. Truk dong. Udah deh, gue lagi puyeng Min, nih. Mimin ngapain sih? Apa? Bawa-bawa baju. Jadi gini, Kosbray. Aku tuh lagi mau ikut reunian. Oh, Terus aku tuh bingung gitu mau pakai baju apa. Gimana nih bantuin aku dong pilih kostum buat reunian. Min, kalau pakai baju mah harus gini ya. Yang penting nyaman. Kalau Oh. tips dari aku, jangan kekecilan, jangan kegedean. Ah, mendingan kekecilan dong. Oh, kekecilan sesek dong. Kegedean kekenyangan lah. Lu gede yang mana? Apa sih yang diomongin? Lu gede yang mana? Lu liatin perutnya sih. Oh iya. Ini jadi aku pakai kostum yang mana nih? Bantuin dong. Hei, Coba deh Mimin, minggir, minggir. Coba tante lihat dulu Oke, isinya oke apaan. tante. minggir. Lu ngapain lu? Udah ngederek aja lu. Udah ngederek aja mata lu. Ini kan mau meriksa bajunya yang mana. Iya dia mau meriksa lu sini aja posisinya. Min, baju kok kagak ada benernya sih. Lumayan, lumayan. Ambil sapu. Lumayan, lumayan. Ambil sapu. Lumayan, lumayan ambil sapu lu. Min, ini kok Gua baju punya. kayak baju apaan sih, Min? Gak Ini tahu, kostum makanya Mimin badut tuh apa bingung, kostum apa itu sih? doang yang Mimin punya. Gue punya temen. sih? Itu sapu ngangkat-ngangkat aduh. Pantes sapu jadi begini. Gua nggak ikut-ikut dah. Udah begini aja nggak ikut-ikut lo. Udah nyerok aja nggak ikut-ikut lo. Nyerok emang di dalamnya ikan cere.